MSc Richard Tokbi kapin kharateng pen kiduk kela arara tuma phan pekar omla pen chitimalan VDC chairman sar koirong pharahin pen ronponlo Council kilik nangkati bokbo majok MSc la pen iematu methang constituency arara phan hormukiron kepa duasonsi hithi ruinia prang pen MSc Richard Tokbi sita amethanga polling station pen hormukiron pon pangchengsi ke kangadong dehori bagori kohora diring lapen dolamara police station arlo Malasi polling station along kedam tang thang ni phai hiniar ni kadubave bangtrok ner kebra hiniara ratuma phan pekar om lapen chitimalan ronponlo aluhia tumpen lam theke jai pona hut non ke bang GMSC election hut seta Richard Tokbi phansi chirap chitu dunang ji puta lam the jai pon ritum MSC sa Richard Tokbi alangli kam ke claim pon ateng duar bagori long non gitu nikan pho ke claim pon te ke chipaduk pon teng alangli ke rara tum ta aningarong lo lapen city side lo lapen galangli ke highway ji nilitum ning the pon pen ratum ta la sonsi ningilo Bangso amailong sarpia tumpenta la pusona sai kideng thegapot BJP ke jatuma phan kachuru pajirpon to pini ani akimi kelong pon pot ini tum kado ka we phanta ke hai tum aphan rolo ini hai a hormu ke long dun de pinang singon kelong dun ni lot ni arong pik Bangso mai long sikari rong phar local committee mai phu Sunil rong hang pen mai chari ponsi mai long aluhia man pen VDC chairman sar koi rong phar Dwarbogri mondola mai phu la pen chun bangatu chetong du Bangso hut inura ke sar seta Richard Tokbi phan chini ne pin lang seta non ke bangji kiliga hut vote tok ji pusi pherang ke tum karjo hut nang thandu Lona puji ke MSc Richard Tokbi phan chini ne bodi alang like Dwarbogri MSc lo dei non da lang sikilik thudun po mati de na vote joy ma jog je Dolamara pen RG Sonopar Karbianglong live